Una don ever see where person wey blind go dey show person wey no blind road? Na this social media I dey see am now say blind people dey show people wey get eye road. Person wey no dey husband house, person wey comot for im husband house, person wey e be say e no fit build her home, go come sit down for social media here say dem get certificate how dem take dey counsel married people, and una go dey follow. Why some of una yeye? Why some of una married women no dey use una brain? Una wey dey husband house, una go come dey take advice for who no dey, who leave her marriage comot, who dey dey social media to teach how una go fit go cut una sef, do this, do that, carry your breast, show for everybody to see. Say na new millennium na we dey, no matter. Na that kind people una dey run follow, dey share their video, dey take their advice. Who come yeye pass? Person wey get two eye dey listen to who no get two eye. You wey dey husband house dey listen to who no dey husband house. You dey let who no dey husband house wey be say her pillow dey don soak, wey she take dey cry. You to say all these women wey dey take my advice, to say dem know say I dey cry every night to say, ah, even though say na 1 euro the man bring come, I go put 5 euro join am. Dem dey cry like that, na una dey go dey listen. Dem dey come dey talk their own for social media to remove you, make dem take over. To remove you, make you join their club, make you for know wetin dem dey go through in the night. Na una dey listen to. May God have mercy.